sinak tu kha ai lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dor i nawlngeihnak lam kha thih tiangin a zulh. Vailam cung thihnak kha. Hallelujah! Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pahnihnak rel ka duhmi cu Matthai ngan 26 39 hika bulletin ah ka ṭial lo nain ka van chap duhmi si. Matthai ngan 26 39 Hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vulei ah a bok i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh tiah thla a cam. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu ka Pa nihin zongah na bia cu ṭanh ṭhan rih law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a phurtu ah kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Bawipa hna tlak ahcun thla ni 12 tiang khi keimah nih ka chim lai tiah ka ruat i Christmas in kan thokmi kha ka peh peng lai. Christmas ah a tlangtar a tlangtar cu ai khat dih lai. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih. Christmas ah part 1 kan chim i nihin chun hi part 2 si lai. Bawipa hna tlak ahcun tu zarhzarh pani hi part 3 si lai. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih part 3. Thla ni 12 khi part 4. Ṭhen linak tiang chim kai tim. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih hi zarh thum chung kan chimnak ah pakhat te tal aan kah venak kha aan kah venak hna hnga Thiang Thlarau bawmhnak sawm hram ti hi nawl kan duhmi hna si. Thiang Thlarau nih a kan fianter lo ahcun zeitluk hmanh in na thluak in na hna an thei law na chuak lai i a dih lai. Na nunnak ah tan khi cu a hlat tuk rih. Inn na phat hlan ah na philhmi tam tuk lai. Na khuasak na tintuknak kong na van ruah chih tikah khan a tlau chin lengmang lai i zarhkhat i kan chimmi cu zarhkhat ah a tlau a tlau colh ve lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau na sawm ahcun cucaah cun a chimtu zong nih Thiang Thlarau ka sawm bak. Cun a ngaitu zong nih Thiang Thlarau sawm bak ve law a tlawm bik zarhkhat ah pakhat te nai hlawk ve ding hi atu zong ah hin thlacam bu in rak ngai ti hi Bawipa min hrimhrim in sawm kan duh. Thlarau ram kan timi cu vulei ram he cun ai dang tuk. Cucu thlarau ram a tepmi paoh nih theih chin lengmang a si. Cucaah thlarau ram ah cun Thiang Thlarau hi kan muru bik a rak si i Thiang Thlarau nih aan fiantermi le aan tehtermi le Jesuh Khrih hmangin a rak nunnak Thiang Thlarau nih na nun i a teh tikah cu nunnak te cu thih hlan loin kan i hlawknak ah a cang lengmang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Thlarau bia kan chim lai caah kan fale zong kha zaangfahnak tein rak chawhter hna hlah tiah Bawipa min kan sawm duh hna. Hnulei pawl zong kha kan fale kha chawhter hrim hna hlah. Thlarau ram ah cun Thiang Thlarau a cawlcanghnak bik cu minung kan cawlcangh peng ahcun a cawl kho lo. Le cucu a fiang tuk. Cu hlan ahcun ka chim bal lo nain nihin cu chim ka duh kum thar ni si caah. Kan fale kha a si khawh chung in chuahter hna hlah u. Thiang Thlarau biatak tein cawlcang seh. Hallelujah. Nangmah na nunnak zongah thlarau bawmh hal buin rak in rak rak ngai ve hrimhrim ti ka duh. Nizan ah ZBC kan kan nu pakhat nih a ka chawnh i Ti ni ah khan. Sapa tette khan ka duh ti. Aw si maw ka ti. A chimmi cu thawngṭha na chim lio ah khan ka dam a ti. Hallelujah. Taksan ka dam a ti. Oh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka taksan ka dam dih ti. Thla ka rak cammi cu Thiang Thlarau hong ka bawm law tutan crusade ah hin taksa hrimhrim in damnak ka hmuh nakhnga tiah thla ka cam ve ti. Ka aunak le na bia le cunglei Thiang Thlarau ai ton tikah ka dam ee ti kha telephone in tette a khan. A chimtu zeihmanh kan si lo ning khi a ka fianter. A minung zong hi zeihmanh kan si lo ning khi a kan fianter. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau lam kan onh tikah khuaruahhar in rian a ṭuan tawn ning kha a fiang fawn. Hallelujah! Cucaah cun ka chim duhnak cu le nau na tu atu chun zong hi voidang ah kan i pumh bal mi si lo cawn ni thum ni si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih damnak an pek a ka pek ve i amah bia ngai dingin le amah bia cawlcanghpi dingin le amah bia co ding i kan kan dir tikah hin a ngeitu pa Thiang Thlarau kan sawm hi a biapi tuk. Khakha nangmah te nih na rak sawm kha a biapi tuk. Cu lo ahcun nai hlawk lo kho men. Hlawk awk tlak si tlung nai hlawk lai lo. Hmanhsehlaw Thiang Thlarau nih an bawmh ahcun hlawk awk tlaknak hmanh in a let in an hlawkpi lai. Cucaah cun mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kong hi Christmas in January ni 12 tiang kan chim tikah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nun hi Thiang Thlarau nih na nun ah aan pemhter ve nakhnga cucu thla ka cam ve mi si, kai ap ve mi si. Cucu nang zong nai ap dingah sawm kan duhmi si. Nihin zongah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih Christmas ah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih zeidah zei ruangah dah mah zawn ai ruah lo tiah kan langhter ti ahcun nangmah le keimah caah nangmah le keimah ca hrimhrim ah mah zawn ruat lo in a ratnak kha kan langhter. Hallelujah. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih hi zei ruangah hme mah zawn ruat lo in a um ti ahcun nangmah le keimah caah a si timi kha Christmas ah kan phuanmi si. Nihin ah phuan ka duh ṭhanmi cu mah zawn ruat lo Jesuh Khrih zei ruang dah amah zawn hi ai ruah lo ti ahcun a pa duhnak pakhatnak a chiah caah a si. Hallelujah. A pa duhnak hi pakhatnak a si peng caah amah zawn pakhat hmanh ai ruat lo. An pa duhnak kha cungnung bik ah chiah caah zeitik hmanh ah pakhatnak amah kha ai chia lo. A pa duhnak kha si caah khan vulei rocari thih le vulei rocari nun le vulei rocari cawlcangh le vulei sining i i hrawm ve zong kha a poi ah a chia lo. Hallelujah. Cucaah cun nihin ah hin a pa duhnak a pa duhnak chungah surrender a tuahmi nun kha chun zong ah hin von chim ka duh. Praise team nih an sakmi cu zeidah a si ti ahcun timhcian ka um a ti. Pakhat cio hal kan duh hna a satu dihlak kha nai tim taktak maw? Nai tim taktak ahcun surrender na tuah hrimhrim lai. Nina an kan sakpimi Khrihfabu zong kha hal kan duh hna. Nai timh taktak ahcun surrender bak na tuah lai. Hallelujah. Surrender kan tuah. A leng i khupbil timi hi a caan caan ahcun a hei cu vei ah khi hmuh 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 rem sawhsawh ah tiah kan hei ruah tawn i kan hnulei zong ah ka chim ka nolh ṭhan duhmi cu a lenglei hmanh i na khuk nai bil khawh lo ahcun a chunglei ahcun nai bil kho lai lo. Na chunglei cu nangmah nih na tei khawhmi si lo. Kan chunglei kanmah nih kan tei khawhmi si lo. Kan chung nun kan nun hlun hi nangmah le keimah nih kan tei khawhmi si lo. Cacun a leng hmanh i nai bil khawh lo ahcun a chung cu nai bil kho lai lo. Cucaah cun a leng i kan i bil i hehchet tiah kan khuk zong fak seh kan timi hi kan chunglei khuk bil a kan bawmtu ding a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun u le nau hna nihin ni surrender na nunnak ka nunnak nihin thengte i na biakinn thiang i na rat i hi kai caan ṭha na hmuhmi hi surrender nun na neih khawhnak ding caah a si. Cucaah cun pei mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih cun a kan fuh fam cu. Van sunparnak kaltak in lei nunnak a rat tikah hin surrender nun dawh a neih cu. Tunai kan relmi Mathai ngan 26 a hme 36 in 46 tiang na rel si ahcun Gethsemane dum chung i thla a camnak na hmuh lai. Zeitluk in dah a chunglei nun le a lenglei nun an i peih timi kha na hmuh lai. A chunglei nun le cunglei a pa nun zeitluk in dah an i peih timi kha na hmuh lai. Zeitluk in an peih a har tuk kha teh. Hi hrai hi a phurh a har tuk, hi hrai hi a ton a har tuk, hi hrai hi a din a har tuk, hi hrai hi a phurh a har tuk ti kha Bawipa nih a theih tuk cu teh. Cucaah cun a si khawh ahcun ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak ko. Hi hrai hi ka ṭhial piak ko. Hi hrai hi ka lak piak ko. Hi hrai hi ka phurhter sawh hlah. Hi hrai hi ka dinter sawh hlah timi kha hai fiang tuk in Bawipa nih a hal cu. Sihmanhsehlaw a pa nih a let maw? A pa nih a leh hlan ah khan pei. Sihmanhsehlaw a ti cu. Hallelujah. Sihmanhsehlaw a timi te hi ka uar tuk. Bawipa ka uar tuk nak cu sihmanhsehlaw a timi te hi sia sihmanhsehlaw ka pa nangmah duhnak si ko seh ti keimah duhnak si lo nangmah duhnak si ko seh hi hrai hi ka ṭhial piak ko ṭhial piak cu ka duh hringhran sihmanhsehlaw keimah duhnak si loin nangmah duhnak tu si ko seh ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Surrender nun cu khakha si. Kan kut beng tuah si Bawipa sinah. Surrender nun timi cu khakha si. Kha an nun te kha pei ai lawm tuk. Bawipa ai lawm tuk. Zeitik tiang dah a rak chim? Kha an nun a hmuh lai dingmi kha Isaiah 53 2 ahcun fei fiang tuk in a rak chim cu. Vulei car i a kheumi thingkung bantukin a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Hallelujah. Bethlehem cawrawinak te nai a chuah i hlawhhlang nu le ngunkhuai khawl le mi ngatlai pawl khi khaka an society cathiam lo santlai lo ti an rak timi hna he ai komhmi vialte misifak mi rethei dirhmun i a dirmi vialte kha Bawipa duhning a si a ti. A van pe rihmi cu a verse pahranak ah Bawipa nih aa thawh i temnak a inn cu ka rak duhmi si ko. Hallelujah. Temnak a inn cu ka rak duhmi si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak umtertu raithawinak a si. A chuahnak in, a tlonlennak in, a nunnak in, an hremnak in, vailam i an tahnak i raithawinak i ai khangh tiang zong hi Bawipa nih ka duhmi a si a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu vialte Bawipa a vancung a pa nih a duhmi kha dakaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih heh a zulh ve cu. Nangmah duhnak si ko seh ka pa a ti. Nangmah duhnak si ko seh ka pa a ti. Vailam cung zongah khan ka thin a phan tawnmi cu hehchat ti an nek i hehchat ti cil an chak i an duh na lo tein an i nihter i Pathian fapa cu a si kun lo maw, Messiah cu a si kun lo maw, a si ahcun hong ṭum seh la teh cun cun kan zumh hnga ti an ti ah khan an hei zumh lai lo ning khi. Cun ka thil a phan tukmi cu sinain a si vei ah Pathian nih a tak i a langhtermi cu hi si, a ṭum sual lai ti kha ka rak phang tuk Bawipa kha. An rak nek tuk ruangah khan, an rak nek tuk ruangah khan a celh lai lo i a ṭum sual lai ti kha ka rak phang. Hmanhsehlaw Pathian nih a rak hmuh dih cang. Hallelujah. Vancung ka pa hi a thinhang lai ti maw a ruah ve zeidak? Fapa Jesuh Khrih hrimhrim daw ka pa ngaithiam hna, A hi lubo rual hi ti khawh pei si cu tiah a chem i a tlu ding pe an si ko cu ngaingai tiah Michael le vancung a thong a sang kha a au khotu ding an si. Hi hna nih hin Pathian fapa an ka nek tuk dakaw, an ka hrem dakaw, hehchet dakaw, tha hehchet tiah an ka tuah hi taksa thinlung in thlarau in hehchet tiah an ka hrem cuahmah hi hong ka chan u tiah ti sehlaw a chanh khotu ding an tam tuk. A thong a sang in vanmi an tam tuk. Million in vanmi an tam tuk. Sihmanhsehlaw zeiti ka pa tin a ti ko lai a kut kha lak khawh siseh tin ti ko lai ka pa ai um ri Michael te pawl cu um ter rih hna hi hna pawl hi hi zeihmanh a thei lomi au thor i au mi pawl hi cu ngaithiam hna. Zei kan tuah ti thei lo ti an tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo ti. Hallelujah. Khrihfa lam thluan kan kalnak ah hin aw surrender nun na neih lo ahcun kan neih lo ahcun thil hme te ah hin kan puak kho lengmang. Surrender nun kan neih lo ahcun thil hme te ah hin kan vun chia hmanh a kok lomi ah hin kan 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 hrum kan ai lengmang. Sihmanhsehlaw surrender nun neih ahcun thir nih a khenh cuahmah bu zongah khan ngaithiam hna ka pa. Hi nih a chimmi hi nih a tuahmi hi zei ka tuah ti a hngal lo hi aw. Hi ralkap pawl, Rom ralkap pawl hi zei kan tuah ti hngal lo hi aw. Hling luchin a ka chinhtu pawl hi aw, zei kan tuah ti hngal lo hi aw. Mitchin in cil a ka chaktu pawl hi aw, zei an tuah ti hngal lo hi aw. He chat tiah a ka tu i fung in a ka tu i ka keng zong man di a ka tuahtu hi zeihmanh an hngal lo hi aw. Ngaithiam hna tiah a ti. Surrender nun nih a chuahpimi si. Hallelujah. Pa duhnak pakhatnak a chia, pa duhnak lawnglawng pakhatnak ah a chiami pa mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih a langhtermi cu kha nun te kha si la nau. Nang le kei nun he cun voi tampi cu ai dang tuk ti. Nang le kei nun he cun voi tampi ai dang tuk. Sihmanhsehlaw nihin tiang kan nunnak a zuah rihmi kan ruah tikah hin kan van a ṭha tuk ee. Nihin ni cu surrender life cu surrender nun cu a cawng kho dingah caan ṭha kan pek si. Hallelujah. Nihin ni na rat i hika hmunhma i nai pum i hika hmunhma i caan na pek khawh ve mi hi surrender nun nei ve seh ti a kan duh caah a si. Luka a ngan 19 chung i Zakia tuanbia khi kan theih dih. Zakia tuanbia khi ka rel i ka uar taktak. Pakhat deuh kha van selaw. Te hi sermon timi cu a si khawh chung kan i timh kha cu a biapi u le nau hna. Zeicahtiah cun minute 40 te kan chim ah khin ninga niruk zarhkhat zarhhnih kan i tim. Cucu kan theih ve bak a hau. Hi zong hi ka va kawl i zoh hmanh law hi kan sa thleng le sa bawi bawi pa nih cun khika thingkung khi ko sailo pa te pawl nih cun an va hmuh cang lai. Tukum zong hi deacon pawl bawipa hna tlak ahcun kan kal lai te uk te pa zong ai tel khika hmuh tu ah khin hman zong nan i thla cang rua ka ti a kai a kai bel nan va kai dak maw thei hlah. Zakia kainak thingkung a si an ti khi khi. A hmanthlak cu a phunphun an langhter i zoh hmanh u law khi Zakia thingkung ah a kaimi hi ka khuaruahhar tuk. Pakhatnak ah a niam caah a si ti cu sinain a zapi aw zapi lakah cun aw a dir hmanh hi dawh a ngam lomi kan um hi aw si ko lo mei zapi in ṭhu le hong dir ta hnik tiah khin ningzak ṭeṭawi a dirmi dawh kan tam tuk hi aw an nih Jericho khua dihlak i an rak don i vei ah lampawng i dirnak hmanh a um lo mi dirhmun i minung tor le cheng i a zazan an um lai si ko kha lio ah khan ngunkhuai khawl Zakia Judah mi nih cun ngunkhuai khawl cu an huat tuk hna cu. Zecaah Rom cozah a a bawmmi hna, Rom uktu a bawmmi hna, cun cun a hlei in a khawl i amah zong miaknak tor i a ngahmi hna an si ti kha an fiang tuk. Tahchunhnak ah 40 in 40 in ṭhek va khawl hna an ti si ahcun 50 60 zong an in kholh hna lai i 40 kha Rom sin an pek lai i a tangmi paohpaoh kha anmah zal chungah ai sanhmi kha an si ve. Cucu annih an phung deuh in a kal ve tikah Zakia cu kha ai telmi si. Caan an huat. Pahnihnak, a rianṭuan hawi zong nih hin an huat pah lai nak cu amah hi ngunkhuai bawi a si hoi. Le ngunkhuai khawltu vialte an bawi si le ngunkhuai khawl an a nau le pawl nih khan a caan caan an rem le lo. Zeicahtiah cun fanghra nih ai lak lai, an nih fang nga hrawng hna a chap men hna lai. Cu pawl i a ummi a si caah an van huat ngaimi, an uar lo ngaimi, zeiti a va um zongah an zei a poi lomi phun kha a si. Cun misual tiah an timi bak a si. Ngunkhuai khawl cu Farasi cawnpiaknak, Sanhedrin cawnpiaknak cun zeiti hell mei a alh ṭhattertu ding lawng an si ti. I thlen nemmam cu Pathian fa ti cu kha ma nge kha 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 cu a chim chim hau lo. Hell mei tlak tikah hell mei alh a ṭhatter a ṭhatter deuhtu kha lawng lawng an chiahmi hna si. Khi Khazakia kha dakaw Jesuh don ah ai thawh ve cu. Jesuh don ah ai thawh ve. Jesuh a dongtu hna lakah khan a vai tenh ṭulṭel lai. Mi nih an phenh dih, mi niam te si. Zeitluk a niam cu thei lo nain a niam taktak ti cu a fiang. Cucaah cun hmai ah a va tli i ti thingkung cungah a rak kai ti cu. Thiang Thlarau nih a nunnak ah hin rian a ṭuan i a ngiar ve tikah hin zaam a duh lo. Ah, mi an tam tuk le khoi a hmuh zong ka hmu kho ṭung lo le lawi ning ti seh lo man an mawhchiat hlei lai lo. Asinain duh loin hehchat tiah a hmuh khawhnak dingah a kal i a donghnak ah cun thingkung cungah a va kai. Ai hlawk biknak cu Bawipa nih a van hmuh khawh biknak hmun ah a cang i Bawipa nih hin a min tein a auh. Zei ruangah thla a min hi a theih hnga ti hi cu kan ai ṭial lo nain Zakia cu ngunkhuai bawi a si caah hin Bawi Jesuh nih hin a theih ko lai ti kha si caah a fian caah hin a min bak in a auh ni si Zakia a ti cu aw. Zakia nih a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih nih a kan kah tikah hin i thlen bak a hau ti hi a kan cawnpiak. Amen. A action bak in a langhter colh cu misifak cu thil hnar cheu 50% bak ka pek hna lai ti. Ahodah hnar cheu a cheu a cheu balmi kan um maw tu hin kei zong ka um bal lo, kei zong ka cheu bal lo. Cheura cheu khat hmanh hi kan i harh ngai hi mi tampi cu keimah ta timi cheura cheu khat hmanh dawh kan i har cu khi lak lai ah 50% va cheu timi cu a har tuk. Anmah rabbi pawl an i cawnpiaknak zongah mi pakhat nih siang ngai in misifak a bawmh hna tikah a ti 2% i a bawmh khawh hna ahcun a sullam cu zakhat ah fang hnih a bawmh khawh hna ahcun a za ngaingai ee ti kha an i cawnpiak ning si. Kha lio ah dakaw Zakia cu a tho i Bawipa, misifak kha ka neihchiah vialte i a hnar cheu ka cheuh hna lai ti cu hallelujah 50% zakhat ah 50 ka pek lai ti. Pahnihnak, a hlenmi a um ahcun let li in ka cham hna lai. Ka hlenmi hna an um le ti cu ai si lo nain ka hlenmi an um ahcun a ti le vei ah nan hei ruahdamh cio ko lai. Ngunkhuai khawl nih cun a hlenmi hna cu an um ko lai ti cu a fiang ko. Cucaah cun a hlenmi hna a lung chung ai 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 thei lai i a hlenmi hna zong kha let li in ka cham hna lai. Zakhat a hlen hna cun zeizat in dah a cham hna lai? Zali in a cham hna lai. Thongkhat a hlen hna cun thongli in a cham hna lai ti kha fiang tein a lang. Bawipa nih an kah tikah hin aw tlangel ngual i ṭhut ding kha an kap lo cu. An kah lo caah sila a ka kah rua na ti i a ka kah rua ka ti i tlangel ngual kan ṭhut rih ahcun a kan kap lo si men lai. An kaptu khi ceunak dang si men lai. Zeicahtiah cun Bawipa nih a kahmi taktak cu i thleng lo in an um kho lo. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ngunkhuai bawi a sual tuk an timi mi kip zong nih misual inn ah tlung tiah misual ti bak i an timi pa hmanh Jesuh Khrih nih a kah ahcun ai thleng cu te. Hihi a tuah le tuah lo taktak Bible ca ai ṭial ti lo nain a tuah hrimhrim lai ti cu a fiangmi si. Zakia nunnak zong hi ai thleng hrimhrim i an a chim ning te nih a tuah hrimhrim lai ti cu a fiang ko. An nu belte hi mikhiar car deuh siseh law a sik pah lengmang lai, an i si pah kho men. Cu zong cu kan thei lo. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu Zakia bantuk misual zong hi Jesuh Khrih nih a kah ahcun ai thleng bak. Nang le kei zong hi amah tluk hi kan si ve ko lai tlawm bik ah amah tluk a simi misual hi Jesuh Khrih nih an kah ahcun nai thleng hrimhrim lai. Nihin tiang i thlennak hmelchunh, thlennak theipar, thlennak muihmai na cuan lo ahcun Jesuh nih an kap rih lo tinak a si. Jesuh nih a ka kah bak ko tiah nai ruah ahcun nai thleng cuahmah lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Luka a ngan pahra mi 30 37 khi zoh hmanh law. Samaria mi ṭha pa Jesuh Khrih nih a kahmi pa an nunnak cu tikhi tein khin a si ti khi a kan cawnpiak hoi. Pakhatnak ah amah kong a kan chimh tiah scholar pawl nih an kan chimh. Vancung pennak, van sunparnak kaltak in vulei a ra i misual nangmah le keimah lamthlang i hlonhmi, nangmah le keimah lamthlang i hlonhmi bantuk kha a kan zuanhnawhnak hmanthlak sin ti. Pahnihnak ah cun zeiti a donghnak te khi van rel hmanh u sih. Jesuh nih timi khi van rel tuah u sih. Thang deuh in kan rel kho hnga maw? U le nau hna rawl nan ei cio ko lai si ko. Thang deuh in. Kan van rel rih lai voikhat in. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Ahodah an ti? Nangmah le keimah kha kan si nihin ahcun. Nangmah le keimah kan si. Ka fale paohpaoh nih Mirang ca te khi van rel tuah. Bawipa nih nangmah hrimhrim atu a chimmi vialte kha an ti hna. A sullam cu kan theih dih. Hi mipa hi Jerusalem in Jericho khua a kal lio ah miṭhalo pawl nih dami an ṭaih i khi pakhatnak pung khi zoh hmanh u khi fung in an tuk an tuk an tuk an tuk le a thil vialte an chuah dih i an chuh dih i thi lo nung lo in lamṭhang ah an hlonh e ti. A thi lai ting khan an hei hlonh tak ko cu vang thi te ko seh, a thaw te cu tang rih nain kal tak si lo tlawmpal ah hong thi te ko lai ti khi si. Cu tluk tein cu an tuahmi pa si. Kha lam ah khan minung phu thum an ra. Pakhatnak cu tlangbawi pawl an si. Khi ka ai rang ai citmi khi khi aman thlak tlawmpal te lawng a lang khi. A pahnihnak cu khi a puan lawng a langmi Farasi mi, Levi mi pawl an si. Hi hna pawl hi mi zeidah an si? Pathian rian ka ṭuan i Zawit Pathian kha chunzan in ka rian tiah a timi rianṭuantu pawl an si. Pathumnak cu Samaria mipa a si a ti. A thimi hi a sullam cu Judah mi a si. Sihmanhsehlaw Samaria mipa cu a ra i ti lanhtak loin kha mipa kha a van zuan hnawh i a herh ning paoh in a zohkhenhtu pa a cang. A tuanbia cu a sau deuh caah khan tawi deng kan chim lai. A sullam cu zeidah si tiah cun hi Samaria mi pa a nunnak ah hin thleidannak um lo. Judah mi nih Samaria mi pawl an nek ning hna cu khuaruahhar a si. Khika i an van hmuh hna ah khin khatlei an zoh i an van lonh le cangka hna an cil an chak ti si. Cu tluk in cu an nekmi hna an si. Judah mi nih Samaria mi hi. Sinain Samaria mi pa cu ti khuaruahhar in cu Judah mi a thi dengmi pa cu a van zuan hnawh i a rang cungah a khin i khi a la cungah a khin i inn ah riahbuk ah ṭha tein a zohkhenh. Bawipa nih a kan chimmi cu keimah nih kaan kahmi hna Jesuh Khrih nih an kahmi hna cu hi ning tein hin community ah nan nung lai. Nan minung hawi sinah hi ning tein nan nung lai. Nan pawngkam ah hi ning tein nan nung lai. Nan sining te hi ti tein nan langhter lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zeicahtiah cun Khrihfa nun kan timi cu a herh ahcun a chim in chim u an ti. A herh an ti lawng ah chim u an ti. Zakhat ah 99 cu a nun in nun a si. Cucaah cun cu nunnak cu hi Samaria mi pa hmanthlak nih hin a kan langhtermi Zakia nih a kan langhtermi hmanthlak kha a si. Ulenau hna, mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih a kah tik hna hin ngunkhuai khawl te hna zong an i thleng i Mathai te hna zong kha ngunkhuai khawl si kha aw. Ngatlai pawl hna zong an i thleng i ka thiam lai lo ah, kei cu ka hngal lai lo ah, kan ti kho lai lo ah, ka tuah kho lai lo ah ti kha si loin a auh hna paoh i a kah hna paoh ahcun an i an ra i an zulh i an i thlen bantuk khan nangmah le keimah zong hi nunnak hrimhrim in i thlen ding kha a kan sawmmi si. Cu nunnak cu kum thong hnih kan tuanbia zoh tikah fiang tuk in a lang. Carson bawinu le bawipa an tuanbia ka rel tikah pakhat a fiangmi cu Laimi khi zeidah an lawh lai ti khi an ruat lo. An ruahmi pakhat lawnglawng um Laimi kong ah hin Khamhtu Jesuh Khrih an herh ti lawnglawng hi an ruahmi si. Hallelujah. Laimi hi an hnawm lai le an pawng um zongah a nam lai le cutin khatin si lai le an niam tuk lai le thil le hruk le vei zong a um lai lo le cu bantuk inn le lo ahcun an um lai le cu bantuk rawl le ti cu an ding lai le timi kha pakhat hmanh an ruat lo. An ruahmi cu hi Laimi timi Chinmi hna hi Jesuh Khrih dawtnak an herh ve ti kha an ruahmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun pei kan hnulei kum zakhat reng lo ah khan kan Lairam an hong kan kai hnawh cu. Kan Lairam an hong kai i kan Lairam ah thawngṭha an hong chim i zei thawngṭha dah si kha Pathian dawtnak thawngṭha mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kong kha an kan chim a si. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih. Kan pu kan pa hna zong nih khakha an van zulh i an zumh i zakhat ah zakhat in theology hna an thei maw? Thei hlah. Oh, zakhat ah zakhat in doctrine hna an thei maw? Thei hlah. Asinain an zul maw? Zul. Zeidah an zul? Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih kong an kan chimmi hi a dik. Hihi kan zulh lai ti an zulh ko cu te. Mah pa le kong chim kha tlawmpal te ka ralring tawn nain pakhat te van in cheuh ka duhmi hna cu khuakul le khuaruk Hlawnceu tlang le Khuaring tlang a rak zoh hna ah khin lam zong a um huaha lo, hriamnam dang zong a um huaha lo. Ai kenmi cu Bible ca le namtong le cite du cite fun pakhat si. Cite fun cu zei ah dah ai ken? Cangvat thahnak ah a si. Namtong cu zei ah dah ai ken? Lam vahnak ah a si. Khuakhat le khuakhat lam a pit. Cucaah cun lam ai vah pah, cangvat nih a seh, cangvat sehmi paoh kha heh chet tiah cite in a thah. Bible ca nunnak thawngṭha chim. A chimmi cu hrianghnang le tlangtakar ah voikhat cu vom vom khawng vom mangkhawng tang ah ka lut ti lam cung bak ah khan vom vom mangkhawng kha ngan taktak an tuah le lam cu a pit dih ṭung le ka van vah lengmang le mangkhawng cung bak ah chung bak ah ka lut ti elaw ka ti le a hnu ah ka hung chuak ṭhan le ka nunnak hi Bawipa nih a zuah dah ti lo a zeiti hmanh i ka luatnak ding kha um lo ti. Oh, amah cu rak thi seh kha khan kan nih pawl hna cu kan um ti hnga lo cu. A A chim ah ca hnu ah cun nihchuak ngai ah khin a lo nain a taktak cu kha pawl khan rak si. Jesuh Khrih nunnak mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih a kah hna tikah hin cathiam lo huaha zei huaha zong hi an i thawh phot le dakaw Bawipa nih an dawt hna cu ti an au ve ko cu e. CCOC tuanbia te hna kan zoh tikah khin khi pei si ko khi. Oh, Kawl holh hmanh a thiam lo mi pei he chat an vak ve ko khi an khuk in pei Pathian thawngṭha an chim ko khi. Kan tuanbia pei khuaruahhar in um hi. Kan nih American ummi hna cu annih sinah cun kan sang tuk cang eh. Zei in dah kan san? Vulei in kan san. Sinain nihin thawk in cun thlarau in kan dawi ve hna lai. Hallelujah! Thlarau in kan dawi ve hna lai. Thlarau in na dawi ve hna, ka dawi ve hna kha a biapi tuk. Kan lak zong ah hin hechet tiah mah zawn ruat loin a cawlmi pei tam tuk an um hi. Kan hnulei ah khan Christmas ni ah cun a cawl lomi pawl aa pum lomi sik tikah aa pummi sinah kan in chimh peng hna cu. A cawl lomi pawl kong chim ah a cawlmi sinah kan in chim peng hna cu. Tuchun zong hi cawl he cawl lo he kan tling pah ko lai le van van cawh ko si law. Atu ah hika hin mak tuk in kan ṭhu le cu ahcun pei a leng ah hin security pawl cu an i chawh cuahmah cu. Kanmah him te i kan i pumh khawhnak ding ah pei hi mah zawn ruat loin anmah zawn ruat hna seh kan an ṭhu ve ko lai cu. Ah, a sau tuk cang te hna seh kan an ṭhu ve ko lai. Asinain khi a leng ah pe um hi kan u kan nau hna hi a leng ah pe he chat tiah kanmah humhimnak ding ca he ṭuanvo an lak hi. Nizan nai ah ni 29 Texas ah an i pumh lio ah pakhat pa nih meithal in a kah hna le minung pahnih an thi ko khi te. American kan kan umnak hi biakinn chung zong hi a him lo ti nak hmun dawh si ve cu. Cun security a kan lak piak tu kan u kan nau hna hi an biapit tuk ning khuaruahhar si. Parking i chuah hna maw na, na, na thin tawi lai ci. An in ti ning po i na kal mi te kha Bawipa ai lawmh bik mi si. Vukvek vukvek ti na mong i mi zong na van hnur dengmang hna i mu. Nangmah zawn lawng nai ruah ahcun parking ah hin dawh Khrihfa kan zia hi ai theih cu. Kannih Khrihfabu zong hi Pathian dawtnak in parking ah motor tampi le atu nan chuah lei zong ah khin vai zoh hmanh u. Nan chuah lei zong ah khin va zoh hmanh u. Mah zawn maw na ruah lai mi zawn timi te ah khan khakha an an hneksak tu hna si lai. Mah zawn ruat paoh cu vuk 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 tiah nan mongh ko lai. An in ti ning hna zong khan nan ngai hlei lo ah hi kan dah ong ko hi nan ti le nan va choi mei lai. Khi ka lei in i kuai ti zong khi khi lei ah nan i kuai thut lai. Khi lei ah hi lei chuak mi paoh cu khi lei ah nan i kuai lai ti si lengmang le cucu duh lo khi lei na ai kuai mi kan um fawn lai. Khakha e kei kei theu hi cu mah zawn theu hi kai ruat ko mu ti kha nan va chim lai thangpi no. Nan pa nih a mong ahcun nan nu nih khan aw mah zawn ruat pa nan van ti lai. Nan nu nih a mongh mi si ahcun nan pa nih na nau cawi pa in khan mah zawn ruat nu ziah hme cu ka lei ahcun nai pe na kuai nai kuai le ti na ti la cu. Thil hmete lo nain kha kha Bawipa nih a zohmi si. Hallelujah. Thil hmete lo nain Bawipa nih a zohmi si. Tuchun hi a dih tikah Van Bawipa nih a thanh siang rih lomi cu sampioh kan ei lai ti si. Cu kan ei khawhnak dingah atu a pum lo in dawh an tuah cuahmah cu. Mah zawn ruat hna sehla an pum cio ko lai. Sihmanhsehlaw mah zawn ruat lo le kan zapi te ah cucu i hrawmnak te ti le ka khin khi hehchat tiah inn le lo zong a kan hlantu mah zawn ruat lo an um. Hehchat tiah caan a petu mah zawn ruat lo zong an um. Khrihfabu cawlcanghnak zong ah zarhchiar tein biakinn a phanmi biakinn ah mah le area cio ministry cio a cawlcangmi tam tuk an um. Mah zawn ruah loin kha vialte kha upatnak kan in pek hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kha kha Bawipa a duhmi si. Jesuh Khrih mah zawn ruat lo a rat channak cu kha bantuk nun kha peh peng hna seh ti a duh. Cu na lamthluan i na phunzai tu ahcun phundang pi si. Phunzai hi kan thlarau ram a thattu si ti hi kan theih ding peng si. Na phunzai paohpaoh ahcun thla na cammi vialte, rian na ṭuanmi vialte, caan na pekmi vialte kha Bawipa nih minus ah a chiah. Cucu kan theih ding si. Cucaah cun Pathian hmaika mah zawn ruat lo, zeicah cucu ka chim ngam le cucu a hmaan tiah ka ruah. Ka zei ruang dah ka chim ngam? Jesuh Khrih kha zeitik hmanh ah a phunzai lo cu te. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut beng tuah usih. Phunzai hmangmi paoh nan kut thlir u tiah kan ti hna lo. Sihmanhsehlaw nangmah tein nai theih. Nangmah tein keimah tein kai theih. Thlarau ram ah na phunzai chung paoh cu Bawipa ai lawm lo. Cucu kan theih peng ding si. Zeicah? Calvary vailamtah tiang kha zeitik hmanh ah a phunzai bal lo Bawipa. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih a ho lung dah a ton bik? A pa lung a ton caah, a pa duhnak a zoh caah khan mah zawn ruat lo Jesuh Khrih zeitik hmanh ah phunzai bal lo. Nang zong na si ve, zeitik hmanh ah kan phunzai lai lo. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Phunzai hlah. Cucu a muru si. Na thlarau ram an that khotu cu khakha kha si na phunzai mi kha. Sihmanhsehlaw kan thlarau ram a kan ṭhantertu le Jesuh Khrih kan lawh chin lengmang nak le mah zawn ruat lo i kan kal lengmang nak cu kha nun te kan i hrawm mi te kha si. Amen. Pengukpi hi amah ka hal cang le ka min chim ko ti. Pengukpi hi kan dihlak mi tampi nan si. Kha lak ah khan pengukpi hi tahchunhnak ah ka van lakmi si. An pa hi Dallas ah um cu Reverend Nawl Ling. Ani hi kaan um cu. Tuan tein ka rak halmi cu ziah hme a dang lawng cun ka u nan um. Nan pahnih hi ka lei tal ah maw khi lei tal ah maw um ula ṭha lo maw ka ti. A chimmi cu kan fale zawn ruah ah si ko ee a ti. Zarhkhat zarhhnih cu a poi lo ee. Thlakhat thlahnih cu a poi lo ee. A kum hna i nu le va a dang lawng in fale tu le zawn ruah i a ummi hi kan lak hna i an um khawh ve mi hi Bawipa a ṭhatnak a si. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nun a kan cawnpiaktu dingah a thlahmi hna a si. Kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Ka ngaihchiat tukmi cu tutan Christmas ah khan tutan Christmas tal cu hmunkhat te hmang si a ka ti ti an pa nih. Kan van tuak lengmang le a si kho bak lo ti. Kan tuak lengmang le si kho lo. Kan tu kan fa nih a kan tlaih tikah hin kan si kho bak lo. Le an pa zong hin a theihthiam. Cucu vawleicung thei in ka thanh cang hi aw ko. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Ulanau hna, zei ruang dah ka chim? Kan lak ah hin cu bantuk mi cu tampi nan um, nan min kan chim cawk lai lo. Hallelujah. Bawipa kan dawtnak si cu. Mah zawn ruat lo i na nunnak Bawipa sin in na pek tikah khan cucu nihin i a har kan timi kha Bawipa nih ṭuanvo a lak ṭhan lai. A herh ti ning in a kan zoh ṭhan lai, a kan umpi ṭhan lai, lam a kan hruai ṭhan lai. Zeidah kan herh ve? Nang le kei kan dihlak kan herhmi cu surrender ka si. Ka pa nangmah duhnak si ko seh kan timi ka si. Ka pa nangmah duhnak si ko seh. Hi thil hi ka thei thlu lo. Zei ruangah me hi thil hi a um, hi thil hi zei ruangah dah a can, hi thil hi ka cungah zei ruangah dah ti hi a can hnga, zei ruangah dah ti hin a um hnga, ka thei thlu lo, ka thei thlu lo, ka hngal thlu lo, ka thluak zong nih a phan lo. Sihmanhsehlaw nangmah duhnak si ko seh ti kha kan nih kan rian a si. Surrender nun kan timi cu khate kha a si. I apnak peknak nun timi cu khate kha si ulanau. Kha nun kha kum 2020 na nunnak cu khabak kha siseh. Surrender nun kan neih tikah Bawipa kha vang kir ta sih. Bawipa surrender nun a neih tikah hin a pa ai lawm tuk. Hallelujah. A pa ai lawm tuk. Surrender nun na neih deuhdeuh tikah hin na pa ai lawm tuk lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeidah rian a ṭuan rih lai? A Thiang Thlarau in rian a ṭuan rih lai. Thiang Thlarau i rian a ṭuan khawhnak cu surrender nun na neih tikah khan a si. Na duh tik paoh na thaw i na duh tik paoh na um i na cawl na cang ah khan si lo. Surrender in a hmaika surrender na tuah tikah khan na pa ai lawm tuk i a thiang thlarau in rian an ṭuan lai. Khuai awk simi an khuai piak lai, hlonh awk simi an hlonh piak lai, then awk simi an then piak lai, cawi awk simi kha an cawi piak lai. Nihin i na ratchannak hi surrender nun na neihnak ding caah a si. Kum thar theng tiah hi bia Pathian nih a ka pek ve mi hi kei zong kai hlawk ve. Nang zong nai hlawk hrimhrim lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Surrender nun in Bawipa hi zul ko si. Cucu mah zawn ruat lo Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian. Mah zawn ruat lo Jesuh Khrih. Na kan dawt tuk ca hin mah zawn ruahnak vialte na kaltak i mah zawn ruat lo dirhmun in kan nunnak ah na rat tikah hin misual tuk an timi Zakia hmanh kha ai thleng. Mi nih an hlawtmi hna le zei an rel lomi hna hmanh kha mi bawm mi chantu le dirhmun ṭha na chuah hna i nautatmi Samaria mi hna hmanh kha mi bawmchan khotu le nihin tiang thawngṭha a kan chim khotu ah na kan thlenpiak hna i kan lakah mah zawn ruah loin hehchet tiah a cawl a cangmi na fanu na fapa hna tampi na van kan pek hna ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak tein hin nihin zongah mah zawn ruat lo Jesuh Khrih na Thiang Thlarau nih kan kap ṭhan ko law kan nunnak dihlak hi ka Pa mah zawn ruat lo dirhmun in na hmai ah kan kun i na hnu kan in zulh ve nakhnga na kut thiang kan i ap ṭhan. Tuchun na thawngṭha hi minung hmur laka sawhsawh a si ahcun pakpalawng si ko lai. Nangmah nih thluachuah na pek lai tiah kan zumh i kan in hal cang bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh i pakhat te tal nih hi nunnak hi kum thong hnih le kum 20 ah hin sehchihnak te he kan nunpi nakhnga na kut thiang kan ap ṭhan a si. Kum thar ni ah na biakinn thiang khat ṭhup i kan ṭhut bantukin ni 300 le ni 65 zarh 50 reng lo na hmaika kan kunnak ding zongah khat ṭhup in kan um nakhnga i sehchihnak he nang nih kan telpi ko tiah thla kan cam. Minung leikap i kan chim sualmi um ahcun kan hlawt piak law, kan hlonh piak law, kan ngaithiam law. Nangmah duhmi cu thar hrimhrim in thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hello.